Aha ni ukugira ngo babarimyi rimwe na rimwe gacamwo ururimi rukanyerera gato, bakagomba kuvuga ko FOMI ari abasuma, tubasabe mu mahe inkuru y'imvaho aboba batari bwaturekurire, kubera bazaba bumvise amakuru y'imvaho amahera yabo yaja, twebwe yuko rimwe rimwe hari n'igihe azoza kudushikira abeza barejeje no gusoroma barasoromye. Mu ncamake mba turabagurana, kuko FOMI turi abantu beza cane gose. Haraheze iminsi dukurikiranira hafi, haba ku maradiyo, ku bimenyeshamakuru vyanyu, ku mbuga yagiro, aho abarimyi bagiye baridogera ihinguriro FOMI ko bataronswa ifumbire ku rugero rwiza, abandi ko bagifise ubutike bari gutorerako ifumbire mw'irima ryo muci ryaheze, abandi ko bafise n'ubutike bwo muri aka gatasi k'irima rya A umwaka w'irima w'2026 A. Kuri ico kibazo twashaka tubamenyeshe yuko tukizi kandi yuko tugikurikiranira hafi, tubibutsa yuko nyiricubahiro umukuru w'igihugu cacu c'u Burundi mwibuka yuko yafashe umwanya ukwiye wo guhimiriza abarundi kugira ngo twijukire uburimyi, aho hose hari ibitaribwa harimwe haje ibiribwa. Ako kamo rero abarundi barakumvise bagafashe nka nkama, indimiro zitari nke ziragugwa zirarimwa, maze ifumbire ikenewe buri gice c'irima iciriyongera incuro nyinshi, zibiri zitatu, hamwe zirashika no ku ncuro zitanu turavye uburere bumwe bumwe. Ivyo bica bituma ibiharuro vy'ifumbire isabwa n'abarimyi iduga ku rugero rudasanzwe, urugero rutari rwitezwe. Tukabibutsa yuko ibikoresho ihinguriro FOMI ikoresha mu guhingura ifumbire bigugwa amafaranga y'agaciro amwe twita amadolari. Iyo rero ibiharuro biduze bukwi na bukwi, mu ntegekanyo bikaba bitateguwe, muca mwumva yuko inkwirikizi ziheza zikaba, haba twebwe nka FOMI ni nk'uko tuba tutewe tutiteguye. Wasabwa amatoni muri mu masezerano tugira na leta, ugasabwa amatoni nk'30,000, ugaca ubona abenegihugu abarimyi bagiye kuriha ya vase basavye nk'amatoni 50,000, umva hiyongeyeko amatoni 20,000. Mw'ico gihe tutabiteguye bica bigenda gute? Turetse n'ico, ibikoresho biza gukora bigurwa amadolari, leta mu nteguro ntavyo yashizemwo, ya madolari bukwi na bukwi aca avahe? Muca mwumva rero ibibazo aho bica bizananira, duca tubura matière première dukoresha, kuko twari kuronka iyo matière première ari uko leta itanze ya madolari. Amadolari aragoranye, murumva ko iwacu ari ukwegane ko bica bigorana, bigatuma igitigiri ca ya mafumbire yasabwe n'abarimyi bigoye kugira ngo duce tugikwiza mu mwanya mwiza, ariho hahandi muca musanga hariho ubutike butaronse ifumbire kubera yuko tutabakwirije ku mvo zitavuye kw'ihinguriro FOMI. Rero ikibazo nyamukuru usanga kiba mw'ivyo bintu. N'iryo kena ry'amahera y'agaciro hamwe n'iduga bukwi na bukwi vy'ifumbire abarimyi baba bifuza. Ariko rero naho biri uko, turashima akigoro ka leta y'u Burundi yagumye igira, kuko yagumye igerageza uko ishoboye ikaturonsa amadolari yo kugura ibikoresho uko agiye araboneka. Murazi leta n'umuvyeyi yonkwa na benshi, ntibohebera uburyo bwose mu gisata kimwe. Bagenda rero turasabikanywa, bigatuma utubonetse duca tugenda turagura buke buke gutyo, bituma tugera ku ntambwe tugezeko uyu munsi. Ivyo rero turabishima vy'ukuri, leta ntiyatwibagiye, yatugumye hafi, iguma ifata mu mugongo iki gisata c'ifumbire, ifata mu mugongo ihinguriro FOMI. Rero kurya mubona bigenda ku gitoro, usanga abantu ngo igitoro ngorane, kurya bigenda ku kiyeri na cane cane ku banywi bacu ngo dufise amahera, ibiyeri vyabuze. Vyose nk'uko mwama muvyumva bizana nahe? Kuri wa muzi w'amafaranga y'agaciro, ariyo madolari, kubera yuko dushora bike, igihugu gishora bike kikinjiza amahera y'amadolari make. Ariko leta ntibisinziriye, leta bimeze magabo, iri maso, ikaguma yiruka kugira ngo igume iramira abana bayo. Ni kuri iyo mvo mubona n'ubundi n'ifumbire twakoze uko dushoboye, irakeha mugabo ziraboneka. Ikibazo rero muca mwumva yuko si ca FOMI yima ifumbire abarimyi, kuko ubundi FOMI iba yifuza guhingura ifumbire nyinshi kugira idandaze vyinshi, kugira yunguke twishi. Niryo hangiro, guko twebwe ni objectif ya résultat. Uko udandaza vyinshi ni kugira amahirwe y'ukunguka. Rero natwebwe ntitwari twifuza kudandaza bike, ariko kumva zitaba zituvuyeko bica bigenda uko nyene, tukagenda turasunika buke buke bivanye n'uko uburyo bugenda buraboneka. Ayo madolari rero uko azogenda n'ubundi aboneka, niko inyishu izogenda iraboneka y'ifumbire, nta bundi buhinga. Tubasabe rero abarimyi bariko baratwumva baje mu kwihangana, babandanye bihangana, ubwo butike bafise babushingure neza. Turabizi, baba bafise ubutike bwo mu Ciriheze, baba bafise ubutike bwo kuri aka gatasi turangije, babubike ahadata bihanganye. Ejo aho bukera ikibazo kizotora inyishu, kuko imbere ni heza, kandi na leta iratwizeza yuko amadolari uko bayarose bazoza barayaturonsa kugira ngo dushobore kurangura tukazana ibikoresho dukoresha. Dusimbije, hariho n'ikindi kibazo twagiye turumva mu barimyi, kuko natwe tuba muri bo, turabagendera, bidogera naho nyene FOMI ngo bararishe amahera yabo, barariha ya yandi y'ibanze bita avance mu kinyamazuru, bongera barariha amwe abasigaye kugira ngo bagombore, baronke agatike ko kuzogombora ifumbire. Mugabo hakaba hariho abatararonka ifumbire, bagaca bagiriza FOMI, kandi ntavyo ndabarusha, ngo none FOMI igire kubika amafaranga yacu, igire ko twima ifumbire, ngo none twarayisabye tubiki? Bamwe bakanavuga bati FOMI babaye abasuma. Ariko mbe nabanyumenyesha ko FOMI turi abakirisu vy'ukuri. Twashaka tumenyeshe abarimyi bose b'Abarundi iyo bava bakagera yuko arya mahera y'ibanze bariha yitwa avance, narya yose akurikira. Yo kugombora bita solde mu kinyamazuru, ko atafaranga na rimwe rutumbera FOMI, ikonte ya FOMI, yuko arya amahera yose aciye mu ma microfinance atera arangurura mu kigega ca leta, mw'ibanke nkuru y'igihugu ariyo BRB, kuri konte y'umugambi ujejwe gutunganya ivy'ifumbire, ariyo bita Programme National de Subvention des Engrais au Burundi, PNSEB mu mfunyapfunyo. Arya amahera yose aja kuri iyo konte mw'ibanke nkuru y'igihugu. Muti none FOMI izoheza ikayashikira ryari? Twege mu kudandaza tudugana ifumbire tukayishikana hariya muri zone impande y'umurimyi, kuko nta murimyi aza gutora ifumbire ku mugwa mukuru w'intara. Burya bubiko bw'intara nubwo twege tuba twitije kugira bikunde ibiduga binini binini dukoresha biyishikane mu ntara aho amabarabara bari meza, hanyuma tugacakora imiduga mito mito yishikana muri ya mabarabara y'imigenderanire hariya mu mazone. Mu masezerano dufitaniye na leta nuko ifumbire tuyishikana hariya mu mazone. Ukudandaza kwacu rero, leta iba yarakomanze twa dupapuro duha uburenganzira umwenegihugu umurimyi gutora ifumbire, udutike tumwe twita bondashira mu kinyamazuru. Umuntu wa hariya muri zone, muri stoke yo muri zone, ajeje kwakira iyo fumbire FOMI ishikanyeyo, aza guha ifumbire umurimyi ari uko amuhaye agatike. Amuhaye agatike aca amuha umufuko w'ifumbire. Karya agatike rero kameze nk'amafaranga. Ubwo butike nabo buba bwatanzwe na leta biciye mu bushikiranganji bw'uburimyi, ubworozi n'ibidukikije. Kandi twobamenyesha yuko barya batanga ifumbire mu mazone si FOMI yabashizeho. Kuva mu ntango bashizweho n'ubushikiranganji bw'ibidukikije, uburimyi n'ubworozi, biciye mu bisata vyabwo biri mu ntara, biri mu makomine, babikoranye n'intwaro. Nibo babashizeho, barabadushikiriza. Twebwe rero duca dukorana nabo mu kwizera. Nibo rero dushikiriza ifumbire, bakayishikiriza abarimyi babahaye bwa butike. Twebwe tukazoca tugenda kwegeranya mu mazone yose agize igihugu c'u Burundi, kwegeranya bwa butike kugira ngo tubumanukane tubuzane aha ku mugwa mukuru w'ihinguriro FOMI. Muti none twebwe nka FOMI tuzoza kurihwa ryari? FOMI bwa butike twegeranya duca tuburungika mu bushikiranganji bw'ibidukikije, uburimyi n'ubworozi, kugira ngo babanze banabusuzume barabe yuko atabutike bw'impimbano, atabutike bw'inyigano burimwo. Bamaze gusanga rero ubwo butike bwujuje ivyangombwa, ari original, bumwe nyene baha ba bandi batanga ifumbire hariyo mazone bita abadistributeurs zonaux mu rurimi rw'igifaransa. Ubwo bushikiranganji bw'ibidukikije, uburimyi n'ubworozi buca butwandikira, bukaturungikira ico bita notification. Ubwo rwandiko rero baduha ruba rurimwo ibiharuro. Amatoni batubwira bati: "FOMI, twabonye ifumbire mwashikirije abarimyi, kandi bwa bupapuro mwazana twabonye ko ari sawa. Rero murashobora kurihisha amatoni angana gutya." Ivyo bimaze kuba, duca dutegura ifagitire. Niyo fagitire rero icisubira muri bwa bushikiranganji bw'ibidukikije, uburimyi n'ubworozi, bakayiga ko ikoze neza n'abahinga babo, hanyuma ikazobandanya ikazokwinjira mu bushikiranganji bw'ubutunzi, nabo bakiga, bakaraba ko ivyangombwa bikwiye, bagakora ibibega. Bahejeje ibibega, bagaca barungika ibikurikira mu Banki Nkuru y'Igihugu, bayibarira ati: "Rero kuri ya mafaranga ari kuri ya konte y'ifumbire imwe nababwira, PNSEB, riha FOMI amafaranga angana gutya na gutya." Uko niko twebwe urudandazwa rugenda. Wa wundi ati: "Nta kabura imvo." Ngira muratahura igituma ndiko ndabaha mu buryo bwagutse aya makuru, kugira namwe muyamenyeshe abarimyi, muyamenyeshe Abarundi n'amakungu ukuntu ibikorwa vya FOMI bigenda, kuko nta kinyegetswa kirimwo, dukorera ku mugaragaro. Menya neza aha no kugira ngo ba barimyi rimwe na rimwe gacamwo ururimi rukanyerera gato, bakagomba kuvuga ko FOMI ari abasuma, tubasabe mu mahi inkuru y'imvaho, baturekurire aboba batari bwaturekurire, kubera bazaba bumvise amakuru y'imvaho, amahera yabo yaja twebwe, yuko rimwe rimwe hari n'igihe azoza kudushikira abeza barejeje no gusoroma, barasoromye. Mu ncamake, urumva turabagurana, kuko FOMI turi abantu beza cyane gose. Twabamenyesha nk'ubu nk'akarorero, abarimyi batoye ifumbire muci mu mwaka w'irima wa ce 2025. Abatazi ibice vy'irima, ni mw'ici riheze. Mafumbire twatanze harya mu kwindwi, mu kwa gatandatu, kwindwi ko munani, ntiturarihwa amahera yose y'ubutike twegeranije. Twaregeranije ubwo butike kubo twahaye ifumbire, kuko abo tutaraha ifumbire ntabwo twegeranije, ntaho twari kubukura, ntabwo baratanga, kuko nta fumbire bararonka, kandi birumvikana. Mugabo abarose ifumbire, twegeranye ubwo butike, twarakoze fagitire, iraca muri za nzira turiko turababwira. N'uyu munsi iracatembera, iracazunguruka. Twatanze ifumbire mu kwa gatandatu, mu kwindwi, haciye amezi angahe? Amezi 3, 4 pi araheze. Murumva yuko ayo mahera ntayo turabona. Mugabo wa murimi agira ati: "Amahera aryamye muri FOMI, baraturiye." Ico ntovuga coco n'udutike tujanye n'irima ry'aka gatasi turiko turaheraheza, umwaka w'irimo wa A wa 2026. Ivyo vyo ntibivugwa, biri ku ruhande, kuko ntiharagera yuko twinjira mu vy'amafagitire. Ubu ni ya mabondasha nababwira, bwa butike hagomba hatangure igikorwa cyo kubusuzuma kugira barabe yuko bukwije ivyangombwa, nimba ari ubwatabaguritse babukuremo, nimba hari uwo yaraduciye mu ryahumye agashiramwo akatariko bagakuremwo, gutyo gutyo. Ca mwumva yo mbega tuzoyaronka ryari? Ntamera nka wa wundi ngo mbaza nkubaze. Ariko iciza kihari, leta n'umuvyeyi, leta ntiherana, nico ciza kirimwo. Irateba mugabo ikadutunganiriza. Murumva rero, ifaranga aho riziye hose ryama riza riryoshe. Namwe murabizi, si ivyo ndababwira bishasha. Muvyumve rero yuko FOMI atari ishingura amahera y'abarimyi bariha nk'uko bamwe bamwe bahora bavyibaza. Turifuza yuko mwodufasha nk'abamenyesha amakuru, mukababwira ukuntu ivyo bikorwa bigenda.